Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissut ingerlatsitseqatigiiffimmit Amerikamiunit pigineqartumit, tassa Vitroservice A/S-imit, siorna isumaginiarneqalerpoq. Tamannalu Amerikamiunut aningaasatigut sipaarutaammat Amerikamiut Danmarkimi aallartitaanit nuannaarutigineqartoq Qanoruumi marlunngormat saqqummiupparput. Ataguli nunatta karsianut qanoq annaasaqaataatiginersoq takulaariartigu. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissut Greenland Contractorsip, Copenhagen Arcticip kiisalu Aarsleff A/S-ip 2017-imi annaavaat. Taamaalilluni nunatta karsianut ukiumut 200 millionit koruunit isertitsissutaasartut annaaneqarlutik. Amerikamiulli nuannaarutissaqarput. Pituffimmi Amerikamiut sakkutooqarfianni kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip nutaap atuutilerneratigut aningaasartuutit affaannanngortinneqartut Amerikamiut aallartitaat oqarpoq, tamannalu nuannaarutigaa. Ingerlatseqatigiiffik Amerikamiunit pigineqartup Vector Services A/S-ip maani Pituffimmi sakkutooqarfimmi siorna oktoberimi ulluinnarni ingerlatsisunngorpoq. It also saved American taxpayers. Kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaasimasumut naleqqiullugu Amerikami innuttaasut aningaasartuutaat affaannanngortinneqarput. Kiffartuussinermik isumaqatigiissusiorneq inatsit malillugit eqqortumillu pisimanera aallartitap KNR-imut erseqqissaatigaa. Sakkutooqarfiullu ingerlanneqarnera Amerikamiunit akilersorneqartoq ilanngullugu oqarpoq. American taxpayers pay for the maintenance of that base. Sakkutooqarfiup ingerlannera Amerikami innuttaasunit aningaasalersorneqarpoq. Taamaammat aningaasat tamatumunnga atorneqartartut Amerikamiut kaasarfigineersuupput. Amerikamiut aallartitaata præsidentimip pingaartitaanut issuaavoq. Our president, President Trump, says America first, but not Præsident Trumpip anguniagaa tassaavoq America first, tassa Amerika salliullugu, imaanngitsoq America only, tassa Amerika kisiat. Tamannalu pissutigalugu Amerikami naalakkersuisut Amerikamiut taakkulu atugaat salliutittussaavaat. Tamanna Amerikamiunut suliffinnik pilersitsinissamik Amerikamiullu akileraartartuisa aningaasaataanik sipaarniarnissamik isumaqarpoq. Nutaamik isumaqatigiissuteqartoqarneratigut Amerikami innuttaasut dollarserpassuarnik sipaaruteqarput. Kiffartuussinissaq pillugu nutaamik isumaqatigiissuteqartoqarneratigut isertitassarpassuarnik annaasaqarnerup Kalaallit Nunaanni pakatsissutigineqarnera aallartitap paasisinnaaneraa aperigatsinni ima akivoq. I mean, deals are deals, and we really are. Isumaqatigiissutit isumaqatigiissutaapput. Præsident Trumpip anguniagaa tassaavoq Amerikami suliffinnik pilersitsinissaq Amerikamiullu aningaasaataanik sipaarnissaq. About the well-being of their citizens, that's what our president thinks about. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt aallakaatitsivimmi marlunngormat pulaartoraarput. Amerikap Danmarkimut aallartitaata oqariartuutaa paasisinnaanerini aperineqarami ima akivoq. Soorunami taakku isaanninngaanniit oqariartorneq taannaavoq, uangalu aamma isinninngaanniit immaqaluunniit uagut tungitsinninngaanniit oqariartuutit aamma allaapput. Uanilu aamma eqqaamaneqartariaqartoq tassaavoq Amerikamiunnginnatta nunarput pineqarmat aammalu qinigaaffiup siuliani Inatsisartuni tamanut tunuliaqutserneqartumik suliaq ingerlapput, tassa nunatta tamatigut annertunerpaamik pissarseqataanissaa tassani pingaartutut inissisimalluni aammalu isumaqatiginninniarnerit taakku suli ingerlapput, tamatigullu siunnerfiujuarpoq nunatta annertunerpaamik pissarseqataanissaa. Tassa ilissi naalakkersuisutut sinaakkusersuisussaavusi. Tullissaanut isumaqatiginninniarnissamut suut sinaakkutissatut piumasarissavisi? Tassa ullumikkut isumaqatiginninniarnerit taakku ingerlapput, isumaqarpungalu siusippallaartut oqariartuutigissallugu isumaqatiginninniarnerit ingerlanerani imatut imatut pisoqassagaluarpat taava qanoq iliortoqassava. Isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq oqaatigissallugu nunatut aamma isumaqatiginninniarnerit ingerlasimassakkit aamma immikkut mianerisassaammata, tassanilu suliat ingerlanneqartut, taakkulu aamma qanoq naammassigumaarnissaat soorunami utaqqineqarput. Kisianni aamma piffissaq sivisooq ingerlareerpoq, taamaammat aamma piumasaqaat uagutsinninngaanniit uteqqiatsumik aamma Naalakkersuisut allanngorartumik nikeraraluarneranilluunniit oqariartuutit ataasiusut tassa nunatsinninngaanniit oqaatigineqaqattaaginnavipput, tassa nunarput pineqarpoq, nunarput attartorneqarpoq, taamaammallu tassunga iluaqutissaasinnaasut annerpaamik pissarsiffigineqarnissaat soorunami nunatta soqutigisarivaa. Ilissi qanoq akuliutsigisinnaavisi? Tassa nunarput qanoq akuliutsigisinnaava? Tassa isumaqatiginninniarnermi nunarput peqataavoq, kunngeqarfik Danmark peqatigalugu. Tassanilu aamma isumaqatiginninniarnerit suli ingerlapput. Aammalu piffissani akulikitsini oqariartuutit nunatta pingaartitai oqariartuutigineqaqattaartarput, tassa pissarsiassaq annertunerpaaq nuna. Vivian Motzfeldt, tassa oqaatigineqarpoq affaannarmik akilimmik massakkut ingerlanneqarpoq. Taanna aperiarneqarsinnaanissaa ilimagivit? Taanna immikkut oqaaseqarfiginagu oqaatigissavara. Tamanik tunuliaqutserneqartumik suliaq ingerlanneqartoq tassaavoq nunatta annertunerpaamik pissarseqataanissaa. Sammisamiiginnassaagut. Pituffimmi kiffartuussinissaq pillugu USA-mik Danmarkimillu isumaqatigiinnialeruttorneq Vivian Motzfeldtip Qanoruumut oqaatigaa. Taakkuali ajornakusoortuusut illersornissamut Ilisimatusarfimmi Issittumi immikkut ilisimasallip nalilerpaa. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissummit nunatta karsia pissarsiaqarneruniassaguni maanna killiffik attanneqarsinnaanngitsuusoq Amerikamiunut isumaqalersitsiniaasariaqarpoq. Grønland og Danmark sammen har jo en stor opgave med så at få overbevist Isumaqatigiissut massakkut tatuuttoq siunissami ungasinnerusumi attanneqarsinnaanngitsoq Kalaallit Nunaata Danmarkillu Amerikamiunik isumaqalersitsiniaaniarlutik suliarujussuaqarput. Isumaqatigiissut siunissamut ungasinnerusumut attanneqarsinnaassappat peqataasut tamarmik pissarsissutigisariaqarpaat. Så skal alle parter få noget ud af det. And I also will be inviting USA-mili pissutsit taamaatsillugit Amerikamiut qularunnaarsinnissaat ajornakusoorpoq. Tassami USA-mi atorfillit politikkerillu tamarmik Amerikamiut siulliullugit sullinnissaat pingaartittorujussuuaat. Som ambassadøren også siger, Aallartitap soorlu oqarneratut Amerika salliutillugu pissutsit taamaatsillugit apeqqummi uani immaqa akuersaarnerulaartariaqarnerannik USA-mut nassuiaanissaq ajornakusoortorujussuussaaq. Silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik nannut amerlanerusut Issittumi saassussisut takusalissagivut uumassusilerisut aarlerisaarutigaat. Pinngortitaleriffimmiit Fernando Ugarte naapertorlugu nannut ukiumut qaammatini arlalinni imaani sikumiissinnaannginnerannik tamanna pissuteqarpoq. Nannut nunamiikkaangata inunnik naapitsinissaannut periarfissaarujussuaqarpoq. Aammattaaq puisimik pisaqarsinnaannginnertik pissutigalugu kaallutik nerisassarsiortassapput. Canadami nunap ilaani Nunavummi qaammatialuit ingerlanerinnaani inuit marluk nannumik saassunneqarlutik toqupput. Taamaammat silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik nannut saassussisarnerat siunissami amerlanerulissasut uumassusilerisut siulittuutigaat. Naak nannut nunatsinni aamma amerlanerusut takusimagaluarivut Fernando Ugartep tamanna kianneruleriartorneranik taamaallaat peqquteqannginnerarpaa. Pinngortitaleriffiup piniartut apersugai arlaqartut naapertorlugit nannunik piniartarnermi sukannernerusumik aqutsisoqarnera aamma peqqutaatinneqarpoq. Tassami pisassiissutit ikinneruneratigut nannut amerlanerusut piniartunit oqaatigineqarami. Nu er det nogle restriktioner. Maanna killilersuisoqarpoq. Pisassiissutit nungukkaangata nannut aallaaqqusaajunnaartarput. Taamaammat illoqarfimmut apuutivissinnaalertarput. Taamaammat silap pissusia ingerlatsinerlu apeqqutaa. 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat uuliasiorniarluni misissuineq aappaagu marsimi Nuussuarmi Qeqertarsuup Tunuani aallartissaaq. Tamannalu Demokraatinit isumassarsiatsialaanngitsutut nalilerneqarpoq. Aningaasat Alcoamut atorneqartussaagaluit katersorneqarsimasullu 48 millionit koruunit atorlugit uuliaqarneranik Nuussuarmi qeqertami misissuisoqassaaq. Tamanna inuussutissarsiornermut nukissiuteqarnermullu naalakkersuisup Aqqalu Jeremiassenip sisamanngormat siuliani oqaluttuaraa. Uuliaqarneranilli sajuppillatsitsilluni misissuineq marsimi aallartinneqarnissaa naatsorsuutigineqaraluarluni. Naalakkersuisullu suliami uani suleriaasaat Demokraatinit apeqquserneqarpoq. Inuiaqatitsinni nunatsinni iluamik oqaluuserineqanngitsoq, naalakkersuisullu anguniagaanni aamma ilaanngitsoq. Tassa annaasaqanngitsigut ikkullugu innuttaasunut oqaloqatigiissutigeqqaarnagu, taamannak isaasalerlugu toqqortorlugu qaqilertorniarneqarnera, taanna ernumanartorujussuartut isigivara. Aningaasat 48 millionit koruunit uuliasiorniarnermut atorneqaratik allanut atorneqarsinnaagaluartut Demokraatit isumaqarput. 48 millionit uagutsinnut annertoorujussuupput, tamakkua assersuutigalugu peqqinnissaqarfiit iluanni inuusuttunut atorneqarsinnaagaluarput, meeqqat atuarfiini imaluunniit akileraarutitigut appaanermut assigiinngitsunut atorneqarsinnaagaluarput. Inuusuttunut meeqqanullu kinguaassiuutitigut atornerluisarnermik akiuiniarnermut killiliisamut aningaasaliissutissat naammanngerujussuartut suleqatigiissitsisut isumaqarput. Naalakkersuisut 2022-mi atornerluisoqartarunnaarnissaanik anguniagaqarput. 2018-imi aningaasanut inatsimmi killiliisamut ukiunut tulliuttunut aningaasaliissutissatut illikartitat ukiumut 4,1 millionit koruuniupput. Anguniakkalli anguneqassappata aningaasanik amerlanerusunik pisariaqartut suleqatigiissitsisut oqariartuuteqarput. Taamaammallu Inatsisartunut ilaasortap Tele Martinussen-ip isumaginninnermut inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisoq aningaasanik amerlanerusunik ujartueqqullugu kaammattorpaa. Jeg synes, en realistisk startpris vil være mellem 20 og 50 millioner kroner til det her område. Ajornartorsiutit nungusarniarutsigit uanga isumaqarpunga piviusorsiornerussasoq. 20 50-illu millioni koruuni aallarniutissatut tunniunneqarpata. Atornerlugaasimasummi atornerluisunngornissaminnut aappariinnerliornermik ilaquttariit iluanni inuunerliornermik pinerluttuliornerillu qaneqqajaasarmata. Tamakkualu qaangerniassagutsigit aningaasarpassuit pisariaqarput. Aningaasat killiliisamut illikartinneqartut naammanngerujussuartutut isornartorsiuisoqarneranut atatillugu isumaginninnermut naalakkersuisup akissuteqarnermini akisussaaffik Inatsisartunut ingerlateqqippaa. Tassa soorunami naalakkersuisuni Inatsisartut aalajangerneri tunngavigalugu sulivugut. Aamma Inatsisartut taakkua 4,1 millionit aamma atugassanngortillugit aalajangerpaat, taakkualu uagut imaaliallaannarlugu allanngortissinnaanngilarput. Naammappat? Naluara oqassalluni naammannersut, tassami suliaq aallartippoq maannakkut pimoorullugu. Piffissallu takutikkumaarpaa aningaasanik atuineq qanoq ikkumaassanersoq. Soorunami naammattorsuarnik aningaasaateqarutta amerlanerusinnaanerit taanna assortoruminaassooq. Kisianni takoqqaalaariartigu qanoq suliap ingerlanerani aningaasat atorneqarumaarnersut. Pituffik ulluni makkunani oqallisaangaatsiarpoq. Maannali Pituffik pillugu nutaarsiassaq nunatsinnut nuannersoq tusarliutissavara. Tassami Air Greenland Pituffimmiit Pituffimmut timmisartuussisarnissamik kiffartuussinissamut isumaqatigiissut pissarsiarigamikku. Qaammatini sisamani isumaqatigiinninniartoqareersorlu Air Greenland Pituffimmut ukiuni kingullerni 15-ini timmisartuussinermik kiffartuussareersoq taamaalilluni ukiumik ataatsimik isumaqatigiissuteqarnini sivitsorpaa. Isumaqatigiissullu ukiut tallimat tikillugit sivitsorneqarsinnaavoq. Airbus Københavnimiit Pituffimmut utimullu ukiumut 14-eriarluni timmisartuussisarnissaa kiffartuussinermut isumaqatigiissutip imaraa. Taamatullu Dash 8 ukiumut 26-eriarluni Kangerlussuarmit Pituffimmut utimullu timmisartuussisassaaq. Pituffimmut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip iluatsinneqarnera nuannaarutigalugu Air Greenlandimi pisortaanerup oqaatigaa. Jeg blev rigtig, rigtig glad, da meddelelsen den, Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut pissarsiarisimagipput ippassaq unnukkut kingusissukkut allagarsigama nuannaaqaanga. Timmisartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqassanerluta Pituffiup ingerlanneqarneranut kiffartuussinermut isumaqatigiissutip piffissami kingullermi oqallisaanerani pissangatigisimavarput. Qimmit unnuaannarmi imatut qiluppaluttut Agatha Sandgreenip ilaanni sinnakilliutigisaramigit Ilulissani aaqqissuussaasumik qimmiliveqartariaqartoq siunnersuutigalugulu oqallissaarutigaa. Ilulissani inissiaqarfiit illullu ungasinngisaanni qimmiliveqarneq unitsillugu illoqarfiup avataanut qimmilivinnik aaqqissuussaasumik pilersitsisoqartariaqartoq Ilulissani innuttaasut ilaat oqallissaaruteqarpoq. Najugaqarfimmi eqqaanni qimmit qimmilivinneersut ilaanni unnuami qiluppaluttarneranut innuttaasut ilaannut eqquinerluttarpoq. Ilulissani nunataanilu inissaqaqimmat qimmit najugaqarfinniit illuartillugit aaqqissuutamik qimmivileqartilernissaat maanna oqallisigineqartariaqalersoq Agatha Sandgreen isumaqarpoq. Soorlu unnuaq 6 tiimi qiluppoq, qiluttoqarpoq, tassami sinippianngilagut uanga unnuaq eqqaassagaanni sinippianngilanga unnuppassuit allat assigalugit. Taamaattumik aaqqissuulluakkami nakkutigisamik neriukkaluarpaa siunissami aamma pilersitseqarsinnaasoq oqareernittut ilaa inissanik ulikkaarpugut tattoqittutut aamma maani piinnarsinnaanngilagut. Qimmiliviilli najugaqarfiit ungataannut inissinneqassappata tamanna pilersaarusiorneqaqqaartussaavoq. Avannaatali Kommunia maannamut qimmivilinnik allanngortitsinissamut pilersaaruteqanngilaq. Illoqarfiup iluani qimmiliviit ilaat sanaartornermut atatillugu nuunneqarsimapput. Kisianni teknikkimut ataatsimiititaliamit aalajangerneqarnikuuvoq qimminik illoqarfiup avataanut nuusseqqittoqassanngitsoq. Qimmit illoqarfik ungalusimallugu inissisimapput, tamannalu ataatsimiititaliap attatiinnarusuppaa. Ilulissani qimmit nalunaarsorneqarsimasut 1800-juupput, qimmiaqqat suli nalunaarsorneqarsimanngitsut 2000-it missaanniissasut Avannaata Kommunianit tagginneqarpoq. Kiinnat festivalertoqarnerani isiginnaagassialiat arlallit Nuummi sapaatip akunnerata naanerata siuliani takutinneqarput. Kajumissutsiminnik isiginnaartitsisartut hunnorujut namminneq isiginnaagassialiatik takutippaat. Nuannarineqarluartullu ataqatigiissaarisup oqaatigaa. Piumassutsiminnik isiginnaartitsisartut ukua isiginnaartitseriaatsinik assigiinngitsunik ineriartortitsisinnaanerat isiginnaartitsisarfippalaartumillu suleriaatsinik sungiusarnissaat Kiinnat Festivalimi aallunneqarput. Siunertarput, anguniagarput, anguarput, kajumissutsiminnik isiginnaartitsisartut soorlu maanga tikeqqaaramik ullut pingasut sungiusarput. Sungiusaleqqaaramik immaqa ilaasa ajornakusoortilaarpaat nipituumik soorlu oqalunnissaq. Taava isiginnaartitsipput nipituumik oqalullutik soorlu assersuutigiinnarlugu taanna. Taamaammat ineriartorneq aamma takuarput tassani peqataasut akornanni. Kajumissutsiminnik isiginnaartitsisartut hunnorujut sumiiffinnit assigiinngitsuneersut tallimanngormat sungiusartut ukunani assini takusinnaavasi. Mobileera. Isiginnaagassiallu Nuummi arfininngormat sapaatiummallu takutippaat. Isiginnaartitsinerallu Nuummiunit nuannarineqarsimaqaaq, tassami inuit 900 sinnerlugit isiginnaariarsimapput. Isiginnaartunit tikilluarneqaqaat, isiginnaagassiat ilaat quianartuupput ilaalu attortinnarsinnaallutik, taava isiginnaariartut tassa illartarlutillu taavalu aamma qullipittoqartoq soorlu takuarput. Isiginnaagassiat Nuummi takutinneqartut illoqarfinni nunaqarfinnilu allani aammattaaq takutinneqassanersut kajumissutsiminnik isiginnaartitsisartut namminneq aalajangissavaat. Soorunami kajumissaarpagut takutissagaat najugaqarfimminni atuarfinniusinnaavoq imaluunniit atuakkanik atorniartarfinniusinnaavoq imaluunniit allaniusinnaavoq. Kiinnat Festivalimi peqataasut illoqarfinni nunaqarfinnilu ukunaneerput: Kullorsuaq, Innaarsuit, Ilulissat, Qasigiannguit Aasiaat, Paamiut Qaqortoq kiisalu Tasiilaq. Kujavartissaagut. Nunatta pissarititai atorlugit sanaluttartoq maanna takusaqarfigissavarput. Qaqortumi sanaluttartup nunatsinneersunik orpigarniarnissani pingaartitaraa. Paarnaqullunnillu suliaqartarluni suliani takornarianut nunaqqatiminullu tuniniartarpai. Sanaluttarfiup silataani ukkusisseripput. Iluani ilaatigut paarnaqullugit sammineqarput. Paarnaqullugu tanngassimaarnaqaaq nalunagu nunatsinni naanikut. Ila aajuna immaqa ukiut 100 arlallit sinnerlugit naaniarsarinikoq. Tage Kielsen ukiorpaalunngortuni sanaluttarfik atorluagaraa. Makkua aamma. Paarnaqullugillu atorlugit soorlu inuaqqanik, savinnik alussaateeqqanillu sanalussalluni nuannarisaqarluarpoq. Makkua nassaarusunnerusartakkakka, taartit. Suliani takornarianut nunaqqatiminullu tuniniartarpai. Paarnaqullugillu nunatsinneersut immikkuullarulluinnartuusut oqaatigaa. Ukua, ila kigaatuarakasimi, soorunami nunatsinni issitsimiikkatta, aasaanerani naaminilaartarput. Taamaakkami, immaqa qillarissorujussuanngorlutik naamassarput manissukuluunngortarlutik. Taagilli suli allamik paarnaqullugit pillugit nuannarisaqarpoq. Naluara Malineersup sannavimmi isaavi tipaa naamaneq paarnaqullussinni nunasunni tipigialaa. Aamma taanna, tipaa ilasaataagami. Akiliiniaraangami makku ilisimannitsit. Paarnaqulluussaq tusaraangamikku naamaniapallattarpaat. Assullu tipigisarlugit. Paarnaqullugilli pisariulaarsinnaasarput. Ingerlaannaq sananeqarsinnaanera ajorpoq. Aatsaat sivisuumik immaqa qaammatit missaanniluunniit panerseqqaassapput. Taamaanngikkaluarpoq maskiinamut artissagami. Taamaakkaluartoq Taagip suliani taakku pingaartilluarpai. Qujanartumik nuannarilluaramik turistiinnaanngitsut. Eqqarsarpungaluunniit nunaqqatitta nuannarinerugaa paarnaqulluussaq paasigaangamikku ingerlatit suliakka nuannarinerulertaramik quttannavittarput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi qaqugukkulluunniit alapernaattuaannarsinnaagisi eqqaasitsissutigiinnarsinnaavara. Maanngaanniit sapaatip akunnerata naalluarnissaanik kissaappassi ajunnginniarisilu.